khajani kristani tahuktai bukhukchong ang norgno thanai salni elembakni kok katharno sabai sukroboi sanane nayo tini ojjorao borok kok khanaya ngmani sangkhanaka pro borok sabni kok khanaya ngmani borok kaitoni kok khanaya ngmani tamgi kok khanaya ngkha borok aboni yagolo kok khanaya ngmani yagolo borok tamo ngkha kaitorbi tamo nglaikya obono ang sai khanarnai narok pulan simi paithak jarano kisa jaram soyei nai tongdei gai narok kahumke buchi mane hingke kaitor sini sobrang kaitor joto mal mata rokno snamani bereno jotoni sei sian ganang kok jotoni sei bandina krang kok obnong kha sibok a sibuk no jotoni sei biaya beroi engthong biaya ganai engthong biya krirone bisingo engthong jotoni sei bandi krang kok no sibok bono kaitor abai ke snamai rakha bo burinya pro family ok phaikya buri rok engkha joton sai khaklai kok mayao ganang kok anei sung sai mano o bukha klai tei mayao ganang bo kok thani thaidam samambai no bini bukha lonai phayo obo soitan kaham ke siwo buri rok no bukha no amon bagi bapro phaikya burinya sapaikya kaitor da narok no o thai blung rongni bthai rok no tasadi hne hin hne apro ebi no ib no sungpakya hingke no ib tamu hne sai khnar ka chibuk no kaitor sno sao joto o thai blung ni bufangni bthai rok no chawi manphano joton sei ksaro tongnai bufangni bthai no len norok ta chadi tabo ta tangli ni sawo obono chaka hingke norok theinai ne kaitor sono saka amon bagai sungchaglak ane apro chibuk no saka chibuk sauka abrino kaitor norok no obai hneisa norok theiglak norok kuno dino theiglak kaitor ahino sawo kaitor siwo ane obrino tebo lop phnangka lupikha tebo belok nani chaitokha nung o thai blungni bthaino chaka hingke o thai blungni kcharo tongnai a bthaino chaka hingke nung kaitor hai ongnai ani bo tebo bandi wisaka tebo belokha kaitor haiga nung tongmanai kujuk sakao kawi yang naiklai berei tongmanai nung sinai nuknai nini mokol kioknai nung sikrung ongnai gyan ganang ongnai nung obono chadi hne sake tebo burinya bukhaba bini bukhao muchungmani soiliya engai aha chibukni belok manai bini bukhao naharka bini bukha belai kheno bukha maya ganang bukha klai buri rokni bukha aboni bagi dakti no soitang rok sumtogo khiglai mano buri rokni bisumtui sumtogo habai mano naidi apro tamo wansoka abrei kubu kubu no wansoka kubu no bthaiya nai ba chaya cha thotok ekdom nai thotok bthaiya chaka hingke ang kubu no sib sinai krung ongnai belai kheno thoknai haba hamnai hne wansuguinai ang mokolo pasanai kwbangma kaham thotok wansuguinai bo bufangni bthaino chakha o bufangni bthaino chawinai bo mokol pasaka simung rungmung phaikya wansungmung phaikya bini bukhao kwbangma phaikya aboni yagola bini bwsaino bo chari ui rekha hingke bini bwsaiwa haino oba haino mokol pasai thanga wansongnani rongoi thanga
siwi thanga kononya afroke sak gori krei nokha bobo bihigno nokha sagori krei bobo bwsai nokha sagori krei afro kino thamo khwchang blai baikhe borni sakno bol nani thuklop nani chenglaikhya nadi brirok bwswkhe maya ganang bwswkhe kha klai bo chamung chaliya bini bwsaini bag banta nargui khaksa nargui tonai ani bwsaino bo cherenai aswk kothok aswk tongthotok ani bwsaino bang obo haino khlainai hinai nargui tonai bini bwsaino charikha logi logi no sumjok kuplong wngui thangka borok bihig bwsaino afro simke borok lasinani sika kirinani sika boni sak bukcha nokha rikrei nokha o thai blungni kutuloi tei kisa jagao borok jaga senani chengui thangka kharnani borok rwngui thangka siwi thangka sarik sanja kwchang jarao hingke sobrayong thai blungo berainani phaipro yaipiri sari khnaka adom hingke afro thai blung bufang uklok uklok bufang tola tola hujaknani chengkha afro keno o bokkolangmani thaio sobrayong nukya wngui nai adom no ringkha adom adom nung biang thangka hanai ringpro hingkeno asala adom yachakha sobrayong ang nini yaipiri sari khnaka aboni bagui ang o thai blungo kharui hujagui tongkha afro adom saka ang sagori krei amoni bagui ang kiriwui lachiwui bufang koton koton hujagui ma tongkha hini saborokhe sobrayong kaitoro amsoka nono sabo nini sagori krei saglanga hini salang tama ang nono mana khlai klang thamani o thai blungni bwthaino nungbo chalang hini sungpro hingkeno adom sawi rwkha nung ano logi tongdi hinui ri klang thamani abri sa ano chadi hinui bosa ano chadi hinui rikhe ang ma chakha hinui bini bihik ibno ibino beri saka naji oro kaisa sini swrungtai sing sini langmao jefrubo sing sak sak chaya gosi manya sini borok munthiro kaisa te kaisa no sing bel layo mazara bero bo lob wngui bo musungui chamani abono gosi manya bo bini brinyo beri reo bo sa ano chadi hini rikheba ang ma chakha ni sawo nadi ofro kaitor sawo nung simipana chaya tongkhe hamkamo bla nung tamni ma chakhaba abrinyo kokbai ni kaitor afro saka nadi sung sini langmao obahaino sak sak chayala gosiya jefrubo kaisa te kaisa no sung silchao madara bero bosi ano hasik khlaide hini dai khaba ma khlaikya akok sawi bero obono sagwan soktai tongo oro sung srungtai tongo belekhin oro sobrayong abrinyo ringai hai hini hinka ba abrinyo sungka nung bono tamo khlaikya adom no tamo khlaikya hini hinka abrinyo abriya hortam sa nadi achibuk se ano chadi hini belok rphayo hingke angbo ma rakha bobo sajauka bobo chibukno beri rokha majara dusi berokha nadi bo sak chaya bobo gosiya jefrubo sini langmao brirok bo bahaino bwsaino pano bernai bwsano pano bernai uti khorcha tako bukok noksano ar no pano bernai bo tobo pano ni chayano sak ni chayano bo gosiglak bo no se lobi phayu thoitan kaham ka saimano brirokno bukha klai dotin gosina klai bukha norom khaklai maya ganang hini saimani se bono belok phayu bo belok kisecha belok jamung baise bo lob soya ngai belok jagui thangka bo lob bijak thangka bo chamung chaya nadi bwsaino bo chari wirwo bo chamung chawi
paikhyangkaba hamkamo bo sachuse sumchokung kamo tamun lebo bini bwsani banda khatewi bwsanyo chare nai hanai chari marakha bo chamano bo gochia bo bwsanyo chari ma bo gochia bo chibokno beri ripiroka naineri khadini tahukte bhuksong sung kaisa kaisana berlai khe beri thango chini langmao obahai tongo chini niti obahai chini borok munyu suni tongmung obahai sung waisabai jagao sung gosinani nai ringya gosinani naya angno chaya angkha aboni bagi bo obahai angkha ani chaya bai obahai jefrobo sung gosina hanani ringya siwi tongphano gosinani naya obahai robo ngi tongo khadini tahukte bhuksong hallelujah jefrobo sung gosinani nango sung jefrobo sak chaya khlaike nung sumchokni samungo khlaikangge ang obo chaliya ano nakardi obahai sung kok sanani nango obahai boroksa sung Christian kaham hamjago kubini Christian hamjago hingga abun yagolo kaitor titam saganadi kaitor apurke jibugno rengai hai hne hingka jibuk nung omhai samung hamya khlai mani nung tinin simi nokni malmatani slaibo tei joto bolongni malmatani slaibo nung joto nisai sraimung ganang unthung nung sraimung nang thung ni kaisa sraimung rirka jibukno sin subrayong kaitor jibukna hai hini saka nung tabukni simi khaklabai ma mal sinai nadi agiwo obni sikango jibukni yakung tongmani jibuga pro yakung bai phayo nai jibu brinyo belok phayo thogai re phayo phia ofrun simi hingkeno jibukni yakung kore ingkha jibukni yakung tongmoni no nung tabukni simi khaklabai ma mal sinai nini yakung krikya subarayong kaitor abake obisap rekha kaisa belai ke jole jagai bono baikho ririkha nung thiasak jora tinini simi thiasak jora nang hapung hatai makhagai nang haduli no chawi ma tongsinai ani sereka tinini simno nung a brui bai kena ari inglai sinai nini bosong bai a bruni bosong rok tei nukjagai malai glak kena ari inglai sinai ani saka nung khaba a brui bai bokrok kaphai bothar jak sinai nung khaba a bruni bosong rok no yakorayo nai suksinai hini saka ba aprun simno jibuk bai bruni bosong rok kena ari ingi thanglaija jibuk no nogui malia bri rok kisi sai philip cheno khongana jibuk khone phabi jota paran borok chala bre thumi phainai thop buthare kiu bokhro gosiri di hnya bokhro kaphai bokrok sewaitno cheka khlainai haiga tangsu hau khob kiu ongsik nadi bufur sim singabo joliwi phelega kena ngi phelega jibuk manki nadi brinye bongsorokno tamkhai yakkungo sugo gobang kungno yakkungo sugo borok rokno naji bwsai kena ari inglai thanglai ke borok ofrun sini hingkai obahai inglai thanglai ka aboni ulokhe kaitor brinyo ringai hai hini saka nung ogo chrai chupro sakdere yang proke nonang bohok samani bangrenai saka nung bohok sawoi nung sakma kengnai belai ke thibiya thangbiya kai haro kla khlainai thitei thangtei kai chrai no ma asai renai hai tutunya nung nini no sai no khatungui tongnai
nini nusaibo nono tui tongnai abo hai baikore rakha amone bagini buri rok chini bihik tei buma songrok borok no sungui naike sung saimano nongni langmao bobo jotoni sei thibiyo thangbiya ngui norok sasti manko bo jagao nongni langma kamatai choti hini singkangke borok abono sanai joten si tekto kotor poja kotor sung sakderiya ngui cherai no achairana pro bono ok sapro gano sau tong sau kore boja ma tong boja ma cha tamo boba hai kono boni mungsau sia ngui thango hai tudai no boni bkhawo boni bsai no simi khatongui tongo hini sung semono bsai no simila hai tudai phano khatongui tongo gana wa nugui tongnani muchungo ma tangui tongnani muchungo hini sau abon bagai bsai songo borno yakaya khibiya ngui tongo boni maya bai o bhai ngui ma tonglayo khajini tahutei bukso hallelujah chini borok munsini langmani jibono o bhai ung tongo hallelujah kaito lobjak thung abono ulokhe bo osalano ringei sapiroka subare ung kaito adam no ringei hanka adam nung abrini kok khnakaba tei ang tasadi hini mana khlai klang thangmani a bufangni bothaino chakhaba tinini simi o ha sraimung nangkha nung tinin simi kolong tei khiklayoi nung tangai ma cha sinai thiasak jora nini bokroni kolom tei yakngo thop khiklai no nung tangai ma cha sinai haibano o ha sraimung nangkha o ha tinin simi tei kuno manai kaifano tei hamglaka hani kaisa baikore raka telanobo afro kaito tebo saka adam no o hawo jabra rok bacha sinai tei busurok bacha sinai nung o habani joto jabra rok no dalok sampra hani nung ma cha sinai ni saka nono ang habai takmani nung o hawono kifreina ma thangpinai kaitar oba hike bike khoraka adam no borok munchuno hani se takmani bono kosolke kaitani kosolke abono bo bike khori phika ang nono hani takmani nung hani phaimani hawono nung teisya phirogi kifleima thangnai obo yogya khadene ta hokte bukchong hallelujah sung hani phaimani sung hawona hawo kifleima thangpiro khadene ta hokte bukchong obo kubui ko chini borok munchu thigangke christian borok hongke sung elemani kogo kaitor saiklang thamani bagai sung hawona hawo teisa khobjagi ma thangpiro christiani ta hokte bukchong norok kaham kai khanai nindi ang norok no hadulini rohmani hadulini takmani hawona hawa kiflei thana nangsinai hani kaitar afro sungna bike khore wiruma bai chung hawona hawa teise phobjagi thana nangpiro sinemang ktheino talangai hallelujah sung thunyani nangla khamo kaitoni wansungmani tui tongkha hangge bini kok khanaya ngai sung sumchok klaikya sumchok klaima bagai sungma thikya o sumchok kuplung jotoni bahan buthiyo sabuljak thikya borok khoroknei tongmani tak chengphro khoroknei ibibai adam tongmani bongni bahan buthoi sung joto krungoi sung sumchok bai kuplung ungoi thangmani yagolo sungma thikya oba haikeno amon bagai sung srai mungsajak joto borok munchuno sumchok gonang srai mungsajak kaitoni oba hai ungoi thangmaikya amon bagai kaitor tini o idan bulungni o thai bulungni rukhlai rohka borna aro narukliya aro tomliya kobun thaya borna rukhlai rohka oporn simusung kaitor bai kachatui pati chonder laikya sung kaitor bai ari bolaikya borok munchurok apro sungsaroi tuknaha kachatui sung minus chino rekhipka apro kaitor bai bini wa ayango sini sung yango oba hayangei thanga khadena tahutei bohuksong
sengtam serai mung nangjak wngkha naidi sengtam bagui obahi wngkha naidi uansugui kaitor sema obahi obisep rokha seng obahi keno kaitor bai kok khanaya wngui sungchogo kalaimani borok munchurok hallelujah praise the Lord oboni yagolo tamo wngkha kaitor tamo uansoka abono norok nasingui tongri video ni bisingtwi ang norokno sawi khwnarwnai amen.